Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita kat impatulod. Ti pagayam akayat nati agpailinge di tinagan a Raquel. Iti Kawayan City, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Iti damo makunak anasingpet ken naparabor ti asawak. Ngam iti panaglabas ti aldao. Nagparang ti pudpudno akababalin na. Buano papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Raquel. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Kumusta mo ti trabahom itinagmalam, love? Nasayat mat. Napintas ti negosyo kita. Adu dagiti agatang iti motor ita. Sa bagay, manipod idi pandemic. Adon ti mayat nga agmotor, tangim mina mangaminan ti pasahe. Ba nagapabor kanyak? Ngimato ti sales mi, manipod nagpandemic. Ay, love, adan sa nalipata ma. Anyo kuma? Ti pasarabom kada kami iti anak na Sana na masapol. Isupay agastos. Ang sigod Sa na. baliitan, Raquel. Sa baliitan. Ngam, Kaya't kung ad-adda pa'y arumang ay tayo. Isuanas kan ti panagsalimat-mat. Naggasat at talaga ni Manang Raquel anya, tatang. Uray si kamat silya. Nagasgasat ni Manang Taapay, mate. Nagrang ay tinegosyo ni Bayaw Felix. Agasam ngay. Isuda ti akin kuko iti may nga outlet ti agtagtagilako kadagiti motor. Ay nga madamot ka partner na itinegosyo na. Uray pa'y tatang. Tadwadala ang agudwa iti birok da. tatang, nangag ko ti saritaan nyo. Ni, Ti asawak mo ti pagsarsaritaan nyo. si kamat gaya Manang. Nasaya at man ta nakapasyar ka diti balay. Win nga paiso, Raquel. Nabayag adi kay imay dito'y balay. Ay, pasensya kayong tatang. Saan nga min akayat ni Felix apo masyara? Anya? Nay, saan mo tasigod akasta ti asawam? Alaya. Agar aramid kamat gayam iti assignment mo. Wan, Daddy. Akisak pa'y kada kayo. Awon gayam. Dagiti kakabsat mo. Nakaturog na ni kwarto. Kasta ka di. Kadwada ni mami yo. Kuha, Daddy. Napanbit iti balay da lolo. Imbagak ka ni mamim. Asaan apo mampanaw dito'y balay. Kasanon, no adda ti mapasamak ka dagiti kakabsat mo. Kat babasit da pa'y. Saan, Daddy? Nakaturog damat? Kan adda akmat ngagbantay. Sumangpet tulaeng. Ada akon Felix. Nabitak mat lang ang ijabalay da tatang. Uray pa'y. Diyak kayat apang panawam dagiti anak ta. Diyak kayat! Sino nga tatagdur-durbel? Good morning, Ma'am Raquel. Kastamat, Ruben. Ngam saan na kun nga awagan iti ma'am? Manang Raquel latnan. Kababain mat, ma'am. Bus ko ti asawa yo. Uray pa'y. Diyak kayat nga awagan nak iti ma'am. Ay, wan gayam. Anya dagita bitbit mo? Kuha, ma'am. Manang. Karne kanat natang dagitoy. Anya? Papay tulod ni Boss Felix. Kasta ka di. Adda ngamin napan ko ginatang iti palengke. Ket imbaon nak ni Boss agumatangan iti karne kanatang. Ay, una yun tibos mo. Mala, agyaman nak iti panang itulod mo kadagitoy Ruben. Apay mat nga imbaon mo pa'y ni Ruben nga agatang iti abasto tayo. Tapay. Dakas ka di. Awan, ngamket di, naisturbon jay tao. Uray pa'y. Siyak tibos na. Wen ngam adda akmat ngagpalengke. Takayat mo man ang tirumwar? Tapno kumkumpormi man ang tipapapanam? Felix, si kakadidaytan. Manipod ita. Diyak kayat akanayon ti iruruar mo. Anya ka din ti mapaspasamakan ka. Basta, ti saok titong palam. Asikaswam kit di dagiti talong anak ta. Kasta matar aramidak. Hawan gayam, manipod ita. Ipakitam amin kanyak ti resibo
amin agad gatangam. Ken amin alistaan dagiti amin agad gatangam. Apay mata na kasya ti asawa. Nagbalbaliwan. Kasla sa anak nga asawa. Amin kat kwentaan na. Mami, agsangsangit kayo? Kabayatan di pa naglablabayo? Ko anak. Si kamat kayam. Awan na ito Adala na lagip ko. Anda ka di problema yo, Mami? Awan anak ko. Awan. Apay nga rot nga agsangsangit kayo? Ko ang amin. Adala di may nagkinaawatan kini daddy yo, anak. Nagapa kayo ka ni Daddy? Saan? Gagangay ti agasawa. Adala ta saan dapat kinaawatan. Ala, mapan kakit di agdigusan. Tani adda pa iklasem. Wan, Mami. Sanda ko na pagparikutan pa'y. Ay, kaasi kayo mod. Tadwa pa'y ti adding ko ababasit nga awiran nyo. Okay lang, anak. Kat pagyamanak unay, tanasingpat ka. Matultulungan na kadagiti ubra dito'y balay. Adang samot parikot ni Manang Raquel, tatang. Apay anak, adda ka din na sa unimanang muken ka, parikot na? Kaslada parikot na ka ni Bayaw Felix. Anya ka no dayta? Kuha, tatang. Anya akwa? Nagbalin ka no anaimot ni Manong Felix. Anya? Sakot, naingat kanupay kan kuha na itan. Bayam, kasaritak tuman ti kabsat mo. Mapan ka kumay di balay da, tatang. Ay, wala niya. Nabayagan na sa anak ang nagpasyar ijay balayda. Adaawag mo, tatang. Nay, inimit gaya manang mau. Pagsasaritaan talaeng, isunti umawawag. Hello? Tatang, no addaman wayayo. Da kayo ti umay dito'y balay. Nay, apay ka di Raquel. Ada parikaut? Kung amin tatang, sa anak ama ka umay dita balayo. Iso ada kayo kumanti umay dito'y balay. Sige anak. Pumasyarak di tabalayaw. Nakapasyar kayo mat dito'y balay, tatang. Wen anak, tadyak mat mauray ang dagiti agiin ang agpasyar ijay balay. Tapay, tatang. Umay kayo umutang iti kwarta ka ni Raquel? Ha? Ay, saan barok? Kailiw kayo mat. Iso nga imayak. Nasayat no kasta, tatang. Nasaysayatan tinalawag. Maawatak matirigat ti kwarta ita, barok. Gusto ka, tatang. Saan ko apidpidutan ti kwarta? Sa maysa, adda plano mi iti business partner ko. Ngagpatakder kami pa iti branch ti negosyo mi, iti sabali nga ili. Ay, nasayaat na ita, barok. Tatang, planok ti agbalin na milyonaryo. Isu akas taunay ti panagsalukag ko ita. Ne, tatang, adda kayo mat gaya man. Itay kayo kadipay. Sa anak pa'y mat nabayag unay, anak ko. Mga sagana ka man iti merienda ni tatang, Raquel. Amang ano itay pa amabisbisin. Darasam ti agunay. Ay, pinaburbur matan ni Felix tilugan na sa Pimanaw. Imawag namin ti business partner na, tatang. Amangan mat numakaungayt, gapo iti panagpasyar ko dito'y balayaw. Saan mat siguro, tatang? Madlaw ko adakkel ti nagbaliwan ti asawam. Manipod imasinso ti negosyo na. Jak ilibak day tatang. Day tatipod no. Kan apay akimutong kamatan. Kasta ka di, tatang? Ay, kasanumat ngamin. Ultimo sintimo, bilangan na. I-audit na amin. Ay, una yan ti asawam. Kasla agbabawi akpayan anak ki asawa kan kuana. Di kag panunot iti kasta. Talon dagiti anak yaw. Binalaagan ka ide, nga amumpay ahusto ti kababalin na. Nga man niya ti inaramid mo. May salaabulan ti panagnobyo yo. Nagkasar kayo na dagos. Day tatidak kalabidot ko, tatang.
Nagsingpet met ngamin ididamo, kan naparabor pa'y. Alah, at daditan. Nasken asangwem ti biyag mo ita. Ay una yung tiwara dito'y salas. Kasano? Nagayayam dagiti dua akakabsat ko. Kat apay asaan nga nyornos ti inam. Nagluto itay. Sa nagdalos. Kan nagsibog ka dagiti masetas ijeruar. Day talang matinubrana. Di na pa'y mat mamintinar tilinis dito'y unag ti balay. Siya kung timang yornos ka dagiti wara ti kakabsat ko. Kasimat ni mami. Saan mo nga isakit ti inam, Leia? Tadagi talang mat ubra dito'y balay ti araramidan na. Kan, apay anabayag anapan na grocery? Amang ano adan iti dalan na, daddy. Saan la ang agar aramid ti inam iti saan ko ang magustuhan, Leia? Ala ni daddy. Nagsingpat ni mami. Di na maiturat ti agaramin iti dakos. Adda akon Felix, napanak pa ngamin nagpalingki kalpasan ti panaggrocery. Ginatang kong dagiti daddo maakasapulan tayo. Nakisinarakan samat iti lalakim. Unay mo't daytan nga bagbagang Felix. Di ka kadimabain, si sasango pa'y ti anak na. Uray pay. Kayat ko amang ngigna, ajak tupulos kayat arugitam ti ulok. Jak ipalubos. Nagimas matanda iti adyos manang. Sige la ang ading ko, agmerienda ka. Day ta cake, siyak tinangbik dita. Mangan ka laang. Talaga? Iyawid kong ton dagito'y manang. Akuray ka. Apay kasla limlim tagmot dagita matam. Adda nga imalas ti ugali ni Felix ita ading ko. Saan ka di pa'y nagbaliw ni Bayaw, manang? Saan? Agasam, pagat atapan nakngadda ka no lalaki. Ay, unay mo ti kastan. Jak amo no apay kasjay. Amang ano isumot ti adda aramid na, manang. Anya? Kasta ka no dagiti adda aramid na. Ipulagid dati aramid da iti sabali. Ay, jak amo no niya ti aramid Axelia. Talaga ang mariribukan ako na yan. Doktalam ti agpayso, manang. Kasano ko maamaramid ko data? Di na kaya't ang pumanawak dito'y balay. Nagpaikabil pa iti CCTV di tabalkon. Iso ang mamonitor na amin agaraw ko. Unay mo't gayam ti kastan, manang. Unay mo't tan ni manong. Anya ti ginagara ti kapsat mo dito'y balay? Nagpasyar lang mata. Kailiw na dagiti kakaanakan na. Ti kunam kit di, kat mabisbisinan. Iso nga imay dito'y balay. Anya? Agpay sumat. Ta dito'y balay, naimas ti merienda, kan sidaan. Saan akas ijay balay da? Bulbulong ti sidsidaan da. Saan ka kumamat akas na, Felix? Taapay, isakit mo ida? No saan asyak tinaasawam? Kas jay kumamat ti biyag mo ita. Anya? Kasla kamat kalding abulbulong ti sidsidaan. No saan asyak tinaasawam? Ala, maturog na. Masapa ak manin nga agriing inton bigat. Agsarita tapay. Nagasat ka kit di kanya ka, Raquel. No nalipata mon, ipalagip ko kan ka. Akas taunay ti rigat ti biyagyo, idi pinakasaran ka. Uminom tapay. Ruben, layos ti arakan pulutan dito'y birthday ni Parebong. Angam, nabarte kayon saan, boss? Saan pay? Kaduan naklat nga ginom. Katini, busy ni Parebong. Itulod kayon, boss. Ang mga nubirbirukan na kayo ni Ma'am Raquel. Nalipatam samat. Asyak ti bus mo. Amok day ta, boss. Awagan man gid din ni Raquel. Ibagam, asaan akong nga agawid. Tamaturog ag dito eh. Angam, boss. Aramidam, wano, ikatan kay ti trabaho, may tamat laang. Sige, boss. Awagak ti asawa yo. Api-api nanawan na kami matan dati. Natayan ni Daddy Midi isang patday di ospital, anak ko. Nadisgrasya. Gaputan na barbarta ka nagmanehoy di rabi. Apay nga min asaan ani Uncle Ruben tinagmaniho, mami.
Pinagawid na ka ni Ruben, anak ko. Ang mumat ni Daddy, naturay. Noay niya timbaga na, iso ti matungpal. Leia, umay ka naning. Mapan ka pa'y mangan. Wan nga agpay so anak, kaduan na ka ni Antim Celia. Saan, Mami? Auntie, diyan pa'y mabisin. Kaya't ko abantayak lata ni Daddy. Amok nga itisan nga agbayag. Itulod tayo ni Jay Cementerio. Makatawanin tinapalabas, manipod pimo sa iti asawa manakaw. Wan tatang, Nakailiw-liwag ka siguron. wan tatang, ngam nasakit tinamwak. Ha? Anya day ta? Inaklon ni Ruben, nga da babae ni Felix. Anya? Iti day di rabi apan nakadisgrasya na. Agturong iti ayan ti babae na. Kasta ka day. Wan tatang, jakla impagarup alinip-liputan nak ti asawak. Impagpagapok lang amin kadagiti anak mi. Iso a pinas pasensya aklatan. Kasla ak may sa abalod idi si bibiyag pa'y. Ngam inibturak ti amin para iti pamilya mi. Ala, pakawanem ti asawam, Raquel. Iti kasta, malaganan ti riknam. Wan tatang, napakawan ko. Katagyaman akiti Diyos. Gapo ta iso tinang tartarapay kanyak. Tapno madaarak amin dagito yapan nubok. Tapan agrik na kita. Kaslaak nakarwar iti pagbalutan, iti naunday apanawan. Saan akon anaki asawa pay, Mr. Lonely, impamaysak ti atensyon ko kadagiti anak ko. Iti likodan ti amin, nalidayak latta iti ipupusay ti asawak. Ado ti agkungkuna amaki asawa akpay, ngam ingkiddeng kon nga ipamaysa ti imatang ko kadagiti anak ko. To'y pagayam mo, Raquel. Raquel, pagayam ko, iti daytoy apakasaritaam, addan iti nagkaysa abiyag ti asawam. Isu ati saam nga impaaynaken ka ket lipatemon. Tunggal tao, adda pagbiddutan na. Tano si bibiyag kumapay ti asawam, nalabit a nakaamiris metten. Ket agbabawin iti nagbiddutan na. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni Pagayam Raquel, iti Kawayan City, Isabela. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Marilyn Masidman, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.